Salama? Eh, nimesikia watu wakipiga Kisii hapa wakaambiwa waongee Kiswahili kwa sababu hapa kabila zote zipo. Nataka nichukue nafasi hii, nitakuwa mfupi sana kwa sababu nakimbia Nyateko niende mpaka Kegogi. Leo niko na wodi ngapi? Karibu nane, ndio nimechelewa. Bukusero muko? Tuko. Muko na furaha kweli? Mnajua hii checks, hii mambo ya basi imekuwa uh, changamoto sana, si mnaelewa? Hii cheki hatungekuwa tumeleta leo. Hii checks, kuna watu waliandika, waliandika barua ikaenda Nairobi ikasimamishwa, hawakutaka mpate pesa za basari. Si mnajua wao? Mnawajua? Washindwe ama wasishindwe? Washindwe. Kwa sababu kitu kimoja, hizi checks sio mimi Simba, ni hawa watu ambao hawana pesa wanapata, wanaenda shuleni. Watano waliweka kidole ya kukataa pesa ambazo mlikuwa mmefanya mmefanya application milioni nne, waliandika wakasema kuna shida. Badala wangekuja hapa kwa county waseme shida iko hapa, tufanye ABC. MCA 15 wakaandika barua kule Nairobi COB wakasimamisha. Tumepigana kule COB mpaka sasa pesa imekuwa released. Wacha niwaulize, kama hujapika ugali, unataka kula hiyo ugali, utakuwa mtu muungwana kweli? Hapana. Kwa hivyo leo nimekuja, nimehakikisha mimi mwenyewe nikuje kupeana forms hizi, yaani checks. Hizi checks ni pesa ya watoto ambao wengine wamefukuzwa shuleni, si ni kweli? Sababu hiyo ni hawa MCA 15 ambao walikataa. Mnataka niwataje? Nataja baadaye. Ah, ngoja, ngoja, tutaja baadaye. Tutaja baadaye. Tutaja baadaye. Nataka nipeane hii habari. Hata barabara umeona barabara zimesimama kwa sababu hiyo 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 budget haingefanya kazi. Contractors wakatoroka kwa sababu hawajalipwa, kwa sababu hawa walienda kuandika barua, hawataki kazi ifanyike. Kwa mheshimiwa, wakati kama Tumetuma MCA ile kuhakikisha kwamba wamekuja kutetea haki yenu. Hata kama kuna makosa, wanakaa chini wanasuluhisha. Leo tunapeana milioni tatu, milioni nne nne. Kwa hivyo mpaka vocational training center mmepeana iko. Kwa hivyo wodi hii tunapeana 4 million Kenya shillings. Acha ni wodi zingine, kwa sababu hawakuwa wametafuta wale vocational training students, wao wanapewa milioni tatu, lakini zimebaki zao. Nataka niseme siku ya Jumatatu tena mtakuja hapa watoto wa form 1 Ni sawa sawa, wapewe forms wajaze, nione kama wiki mbili zijazo pia watapata pesa. Imechelewa mpaka leo hii. Sasa leo tena akuja kupeana kitu alikuwa amekataa, mtakubali kweli? Kwa hiyo nimesema yeye abaki, watu wangu wa ofisi wapeane checks polepole, wewe uangalie mheshimiwa, e, bora wapewe, lakini hiyo hata hiyo Monday forms mtakuja mpewe, kwa sababu amekataa maendeleo. Nifanye nini? Hata kama nitaomba tafadhali, nitaomba kwa heshima kubwa, niulize mheshimiwa wenu hapa Abuga. Abuga ni mmoja wa wale 15 ambao waliandika waliweka Eh? Kwa hivyo unaomba tafadhali, hiyo wakati mwingine ama ni mzuri, ni mzuri kweli? Hapana. Sameane. Eh, mimi lazima asamee nyinyi ndio mwende shule, watoto waende shule. Eh, akuje awache kuvunja glasses kwa nyumba, watoto waende shule. Eh, mimi nataka nipeane checks leo na nitaomba tafadhali, kuna kazi nyingi. Ombea mheshimiwa wenu akue mheshimiwa. Kwanza nataka nilete salamu za mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Kibagendi Kiba. Mnapenda Kiba? Hebu nione wale wanapenda mheshimiwa Kibagendi. Mheshimiwa Kibagendi amekuwa ni ngangari. Umeona vile ananyorosha kazi. Acheki na watu, yeye amesimama anasema lazima watu wapewe haki yao. Kwa hivyo na mimi kwa sababu ya mheshimiwa Kiba nimesema kwamba tutashirikiana kuhakikisha kwamba kaunti yetu iko sawa sawa. Mlisikia wengine wakipiga kelele, oh, hiyo pesa hawa walikuwa wanasema oh, hiyo pesa imenunua miavuli, hakuna pesa ya, si, ya basari. Si pesa ndio hii? Hawa ni Acha wanafunzi. niwaambie leo, nataka mnisikize. Hiyo pesa ya basari ndio pesa Sasa hii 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 hawa ni watoto 52,000 ambao wanapata pesa shilingi milioni 167. Alafu anasema hiyo pesa imeenda eh? Hata kama unajua wakati mwingine 294 ambao watapokea cheki hizi, kama haziwezi isha, hata kesho mnakuja hapa ward admin na timu yako yote mtapeana hizo checks. Sasa nikubalie niite hawa watoto, wacha nione mko tayari. Kwanza kabla sijapeana checks, nimekumbuka tarehe 30 tarehe 30 mwezi huu. Mnajua mimi ni vice chairman wa chama kinaitwa nini? ODM. Hebu wacha nisikie kama nyinyi ni watu wa ODM. Nikisema ODM nasema mbele pamoja. ODM. Ah, ah. Mbele pamoja. Ama tuko tayari. Kwa sawa, tuko tayari. Huyu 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 unajua ni mwanachama. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Siku ya tarehe 30 enda polling station yako, andika chini, piga kura, tupate representatives 30 watu 30 kutoka kwa polling station. Tunajipanga mbele, baba anaenda yes AU, lakini kama chama lazima tukae strong. Nani anajua, Mungu akipenda 2027 2032, hata hii serikali pia tunaweza chukua, ama vipi? Muko tayari kweli? Yeah. Kwa hivyo ndiposa tuone ni kina nani wako katika chama, ni kina nani hawako katika chama, tuende mbele. Kwa hivyo tarehe 30 mtaketi katika polling station zenu, tutaweka pamoja, mhakikishe mmeregister, yaani mmepiga kura kwa wale ambao watasimamia polling station zenu, ambao watafanya wataondoka polling station waende kwa ward, wakitoka kwa ward waende kwa constituency, baada ya constituency waende katika county na wengine wataenda national. Kwa hivyo ninyi hapa, najua kuna watu wazuri, ni sawasawa, kuna watu Amalieta arema amalieta ane chibesa twaenanire abana chi ward 45 chionsi 167 million 52,000 students abana 52,000 gaki abana kimwairwe ebesa eye genda genda mosome echeki eye. Echi ne chibesa tokobaa rero. Ogosera okuya noko ase obongo bw'abana baito. Amasomo naki gioka. Tiga mbatebi, inche ase engencho nakinete gose nobotaka ime, namanyete tingokonya kaka onye tingokora omokia. Nkarwana iga iga, ngakora form four. Endugu. Iga nkomokwania inse. Inche ntaete gavana antebi ng'a osubwaire, ee tinya gotwara obwoba konya koenda na ofisi yaye takoba buya. Ee lakini tiga nkorere abwo ase inche gavana nkominyoka are naende asante. Abanto baminto mbatebi ng'a chicheki echi chikorwegwa rero kera omonto nkonyora are, na chiria chitarwegwe chisane ofisi yaito aria nabo chigochi gocha monyore. Na binto binde bikorwa magega ntobatebi, naki rende togosaba ng'a amasikani abo, naende togokere gavana buya, gavana amang'ana amange totige, nabo okonyora ng'a twasikire motwe. Mbuya mono. Ee, nabo kwanire. Mbuya mono. Kwana Nyatieko oye! Inche buna omogavana, abaya, ababe, bonsi naba. Lakini onyore omwana okonya abang'ina, onyore omwana ekero okogonkia, oyomo obwate chibarongo, oyomo agokoroma orobere, oyonde akonya gokwagia ekekwo ng'a mama, ng'o okoa agonke? Gose ogotiga oyo kwamobekera eyarare? Eh, mogwancha tobekere oyo eyarare? Aya, bono osabire amabera. Ntaete motebi iga, aye omweshimiwa. Omaete ekero okonya goitirera gonya isiko iga aria manya abanto bande, nonya na omo MC oria orenge onyigwete kwanza obwatire eground bobe pi. Es- manya ng'a riba ribaga kwaye nkobwatereria iga intwe totare amo, Lakini bono oria onde chiabagoire, nabo onyuete. Bono aye inchuo abanto aba obakorere amagenderero. Mogwancha boigo? Manya ng'a ebateneneti mpaka chibesa chie chicontractor, naki econtractor eyio etarachera. Econtractor egasoka ng'a epaara gesaregete tari onde, na aba abaeshimiwa aba ikomi na batano. Naende bakong'ainwa nomonto oyomo. Omochumba egasi yaye nararia, lakini omojumbe oyio nokorokia bagende, tari omonto omuya. Omonto omuya kianda gia ikomi, ekiagera agokwana ekemaene. Aba bono nkoboria ng'aki my brothers mwarigete chisignature motagete mogende ati mong'e impeach bono onye omonto otagete koundusia ofisi gaki toseke nabarabwo. Epera ya kera teiyo torochi naende kwareire. Bono aye tiga tokore egasi iga iga ang'ang'e bos etown eye ne egodi ebwenerete koba erabe ntown eye igo nkogosaba ng'a tokore egasi tokonye abanto baito mogwancha boigo? Lakini ase rero nonya na esukuru ekero nkwagu twarenge ebiboko lakini ekeboko twamoakire giaisanire. Igo Mheshimiwa Amos tokore egasi tokonye abanto baito, chibasari chiria mwateneneti, chicheki chiria mwarenge gotenenia, tari inche mwatenenerete, na abanto aba abataka. Manya ng'a abana mbare ororo baserigwe esukuru ase engencho mwateneneti chi chicheki chiria. Ntagete kogotebi, I'm ready inche tokore egasi na abanto bane bonsi, abanto aba mbang'akerete ekura, naende lasima mbakorere egasi. Mogwancha boigo? Abanto baminto, mong'anchere, amariogi moigwete kare amange kare ase, kende nkeiyo bakwogera, noboibi bwarenge emari natenenia. Mpaka nonya mbari nasoa nabarabwo abande ororo, nabaibi, yaani ebirengererio biabo barengete ng'aki bagokuruma. Lakini ntachete epipe nkobatebia ng'aki, amari aya, manya ng'a ebinto twanyorire, egento nkere gekorokwa evocha, evocha eyemo yaakanirwe gose emilioni mbili, naende bakamanya goakana mara ikomi. Evocha eyemo y'epaara eyemo. Ebi nabio bono batagete tokore, nario baragokigwe. Yaya, inche nkobatebia abana baminto, baria baraye, abachumbe, onde bwensi ogokora egasi, tiga tokonye abanto baito. Onye tokoira advantage, tonyore ng'a enational government netoe egasi, etoe. Mwaigwete omong'ina onde iga iga, otenenerete CID, kagokwana, onye mwaigwete eclip, mwakeigwete? Agoteba naki batagete bakore egento gekorokwa extrajudicial, baite abanto sababu etakoreti ki? Etaiyo. Ng'a gokorerekana kore ang'e nainche, orore okobwatwa oitwe. Buna babogori chibunduki, baire mpaka bwone, babeke ororo nari ndabwatwe. Manya, manya oyio nomonto ore omosiaidi omonene. Abanto baminto, onye bagosinywa gotorenda, abanto baito moirende mweka, ekiagera egasi y'eserekari, abasikari bakorenda properties and life. Ngosaba ng'a morende amagima aino, morende na amari aino. Naende torabarangerie, mosoke, tonyare korenda obosibore twanyorire korwa econstitution yaito ya 2010. Inche ninde prepared. Nyasaye akong'a etamu ya kabere, mokong'a 20 nkong'a more. Ntagete koba sure na inche buna mosacha onde bwensi, oborai bw'ense eye lazima tominyokane abasacha bande Kenya. Kwani omogusii ere ntoisaini? Eh, tobwatane abana abaminto bande torore gose naintwe ntonyore ekerogo eke. Nachiete iga iga abwo Kalenjin moino, bagateba ng'a Simba inchuo. Bogere maate iga iga the same thing. Bono 2032 onde bwensi obwate obwoba, noo tore nabarabwo engori mpaka omoerio. Ntaete mbabori tarehe sarasini bari more ODM naende ntaete mbasabe mwensi moregister nari bono toraire ekerogo eke. Tarehe sarasini Nkokora tore obochori ase epolling station. Ntaete mosoke, nabo morabase korangerigwa moche iga buna iga iga eward engima, totebe epolling station eria eyemo egende iga aria, eyende iga aria, eyende iga aria, chipolling station nigo mobwate igaa? 11. Abanto bachorane abarai 30 30, torosie ekiama kebe moyo. Gochia motuga iga ekero tore amo, etokobua esegi. Igo mong'anchere nkore egento ekemo rero. Mbuya more. Chibesa arusi chie chibasari akagenda gokora ki? Kogora amaaburi. Nataka mnisikize. Hiyo pesa ya basari ndio pesa ilitumika kununua maavuli. Maavuli sio mbaya, ni mzuri na ninakubali maavuli, lakini hiyo pesa ya basari, Mungu mmoja, mkipata basari mtakuja kuniuliza. Bono okorora gaki nkieke babarai bane. Ndamwamu. Echi ne chibesa chiane narusirie omobuko nkagora amaaburi. Chibesa chiaino nachio echi. Aba aba MCA ikomi na batano ebagenda bakarika rirobe riogotenenia chibesa ng'a batagete chibesa echi chigende allowance chiabo. Chigende abana mbasoma. Acheria omonto otenena bokong'u mpaka tokarosia esupplementary ende yagerete chibesa echi gari nomweshimiwa ene oyo. Kanga gusingima, kanga gusingima, besa echi nchiyo onye otachi atatenena a 245 million. Chipara chinde echitenenete chiwodi chinde ase eng'encho abanto aba bachiete bakarika riruba. Lakini Nyasaye buna are omuya otachi Buna ba make sure ng'a otenenire ekamiti yaye ya ya budget chibesa echa bwatukirwe. Mronto isaini. Tano tena. Obwate endamwamu. Tigana. Ogokobitora Tiga tisi abana toro- chiombe toro chiaigete is being a chiagwa very good job. amarara. Naende narenge arichichekero. Nimaete mwang'anyire mwaganyire tari mambia momanyete korutwaga pride indi mwa pride January mpaka rero momanyete oyo nomochando obete ng'aki ekero twa baete moga apply togakora. Aba MCA 15 bakaimoka bakang'ainana bakarika chisignature gotenenia ebursary ase engencho batagete baakanwe allowance chiabo. Yaani nonya na omo MCA okorengire ng'a aakanwe allowance yabo eri ngoakana are omoshahara. Abana b'abanto abataka noo bare nk'abande b'ase. Eyio mboronge gaki? Abanto aba bonsi bashindwe? Manya ekero barika mpaka omwe oyo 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 omonyerero agaisaransa nse agacha goetera ande ebudget ende nero yaetetwe nonya ne chipara. Ebatenetie abakori chicontractor chiri nchiri gasi, ekiagera baria bakorete egasi inke mbarakora ki? Mbaraakane. Aba MCA abwo ebare 15. Naende togosaba ng'aki Nyasaye abaabere. Momonyete oyio narenge oo? Noabegete esignature yogokana. Nere oyomo obo. Naende ntagete koboria omweshimiwa, gaki onye mwaye gotenenka kende gionsi giasimba, gochanda tokoreti? Toiyo. Lakini abanto aba nabanto abataka chimbu isato togokora ki? Eye nechimbu isato. Isato nachi tokoa omonto. Abangwana abe bakoria omoshahara karibu 400,000. Bamanya gotenena batenenia ebasari y'omonto omotaka bw'echibire isato. Ebaimoka bagotara ng'a oo chibesa echio namaburi chiagorete. Lakini rende korwa riria tokwana nere ekero agokura arenge amatanga. Eh? Natiga. Natiga. Omongwana are. Omosacha na omweshimiwa. Omonto na omosani one orenge. Lakini bono ere nomogaka. Tari orenge ore ore mpaka bono. Tari omonto omonto nabo omonto nomosa lakini arora amabera ase abanto aba. Moigwe abanto bande ng'a oo amaburi amaburi simba yarusire ase chibasari ekiripu nkere iga. Tumika kununua maavuli. Maavuli sio mbaya, ni mzuri na tunakubali maavuli, lakini hiyo pesa ya basari, Mungu mmoja, mkipata basari mtakuja kuniuliza, kwa sababu pesa ya basari saa hii ile tunaongea hakuna. Oigwete? Agotiana ng'a mokonyora ebasari mwende kumphani mwende muulize basari ndio hii imeleta leo checks ndio hizi. Sasa mwawe lakini wale kanisa wakatoliki mbalema sawa nonga wale kanisa basa wapendeza. Mheshimiwa Mheshimiwa tiatokora abantu bendigasi. They gave us a responsibility and we will be able to do that responsibility. Inche inche nomokorire ime egasi and I can assure you nkobakorere egasi buna nabapromisete. Toigwanaine? Imbakorere abana bagende. Ebesa yatigaire, oborimo bwatigaire nobwa obongo bweka. Abana morema narorire abana mbare iga iga. Manya abaibori baino, omosacha gose omogaka na mama omino, bande mbabwate noyanga nki? Nari ekemanyi? Nari barasome. Gose nabeire orange? Aye gosika nobwate? Bono abana, tikwairwe naye ribaga, soma. Inche nomonto omonyerero, inche nomonto o kegogi, gose inche nomobasi, gose inche nomogetutu, bana mbamanyeti binto ebi. Lazima tokonye abanto baito nari kaa abande babo barabe abagavana, babe abapresident, babe abanyagitari, babe abasikari, nari ense eye teragenderere. Inche toraitogeri borimo mboiyo. Oborimo bwateire nobw'obongo. Gaki nkobasaba mwensi, mwanche. Onye emechando kere oro, tiga ntebiwe nomogabana oino, na inche ninde tayari, na inche Mwanyabanto ngokora amagoso, ngosaba amabera ng'a nyabere. Aye, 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 suka agwo ngo, omomura.